Mga tugang siguraray maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Huwebes na naman. Magsarabay-sabay ng mga taligdi sa programang ini. "3D sa GB". Ato sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Teralda po. Papangumusta sendo ka, boss? Mga nakatutok sa traditional radio, sa DCGB News Online, sa satuyang Facebook account, naka-live man kita. And sa gabos na lugar na pigabot kan satuyang broadcast, kami nagpapaabot sendo nin pataratara. Sayin man kamungon yan, ano man ang senong pigigibongon yan, fight siya na. Bueno, so diretso na po kita kan sa tuyang mga istoryang ngunyan na pagkahapon na ini. Ayan. Inutunta itong nangyari ba naman sa Zamboanga di? Sa Zamboanga University of Ateneo de Zamboanga University. Ano? Ayan. Iyong yan ang topic na orunan, gigibuanin mga investigasyon kan mga otoridad. Ayan. Duang estudyante naman sa nagadan. Kasabi naman suspect. Yan, ano? Ang sasabi naman, Tata Nems, ang issue is papaano nakalaog itong suspect duman sa campus. Yan. Allegedly, naglaog ito sa campus, Tata Nems, nakakotse. Dahil may kumbaga may security lapses na nangyari. Dahil na-check kan security so paglaog ka ito. Yung may duwang armas, may alipot, may alaba. Yan. Dahil tulos na-check ito. Ang sabi, kan alkalde duman sa Zamboanga na may problema so aki. May problema so aki. Depressed so aki. Ta ito pala, honor student itong aki na ito. Grade 9. Honor student. Natural, may pressure sa iya. Dapat aralangkaw an sa iyang grado. Baka garo may nagbaba sa grado niya. Yan. Siyempre, na-pressure sa aki. Kung paano niya ito mapapalangkaw sa grado niya, considering na top student. Ito. Ang sabi nga ni, garong nag-top ito sa International Mathematics Competition. Yan. Sa ibang nasyon. Uyug-uyug. Di matali so aki. No di, may pressure nga ni, dapat mantenido niya sa iyang grado o mas malampasan pa sa iyang grado. Tapi iiling siya kan mga kapwa niya estudyante na ini aki na ini matali honor student. Dalan kan araw ka itong sitwasyon
na gayod na apektaran so sa iyang grado na depress. Siyempre namundo. Namundo ta natangit arog kay ini an grado ko. Ayan. Okay. Ngunyan, ang target palan kay ito tatanems kay itong suspect, maestro. Maestro ka itong estudyante. Pag anapa duman sa classroom, dahil niya man tinamaan. So, maestro. Ang ginibo, buminalyo sa ibong na classroom. Siga na naman surat-rat kan sa iyang badil. Ayan. Hasta nga ni, nagdurulaga na sa mga kapwa-estudyante, may tinamaan. Yan. Pangyayari. Itong aki, nag-unay man na tapuson ang sa iyang buhay. Ngunyan, pigi-imbestigara na kan mga otoridad, pati sa CHR, sa PNP, and iba pa, nagkakaigwaki sa diring investigasyon kung napaano ang siring na pangyayari. And antaramon, ngani ngayang day na maotro ang mga siring na insidente. Take note mga tugang, bako lang ito first time na nangyari naman sa Ateneo de Zamboanga. May nangyari na mabaga sa Tacloban, sa San Jose National High School. Naotro na naman sa Zamboanga. Ayan. Okay. And apera kan shooting incident, may mga nangyayari man na ibang violence sa mga campuses. Stabbing incident o kung ano pa man, etc. Napapaanongon yan ang mga kahobinesan. Ano ang nangyayari ngunyan? Ang sabi, maybe because of the influence of social media. Bako? Yan. Kan kailing sa mga Netflix or sa mga cellphone na may mga war games, na-influensya ng isip kan mga aki. Sabi baga, epekto kan magkaparailing kan Roblox na yan. Di ko aram kung ano yan ng mga Roblox. Di man akong hilig kayo magparahiling. Pigkukopya nga ya kung ano ang nailing sa Roblox. Iyan, ano. And one more thing is, siyempre, paano nakuha sugamit kay itong suspect? Subadil. Netong badil na ito, sa diri kan ama. Issued sa ama. Ta, custom police personnel. May sa diring, kumbaga, issued sa iya itong 9mm assault rifle. And igwa pa ki long firearm na personal na gamit man katong ama niya. Pareho kan siya sa Tacloban, badil na ginamit kay itong suspect, badil kay itong tiyaon niyang pulis. Iyan. So, papaano na sana? Anapot nga ningon yan, how safe we are. How safe ining mga akita niyaon sa mga eskwelahan. Kita, iatod na sa mga aki, sa mga eskwelahan, mga eskwela ba yan nga ni, hoping na pag-uli kan mga ini, safe, buhay. Pero itong siya nangyari duman, inatuninda so aki, maray, all of a sudden, after an hour or two, manutisya nila, so aki ninda na diskwedo. Okay?
Oh. Baka, iyo yan. Ang problema tangon yan. And ini mga tugang na mga nangyayaring ini, bako lang digdi sa Pilipinas. Nangyayari man ini sa ibang nasyon. Inbilto man ang mga aki, mga estudyante. So, ano ang solusyon? Bala na kani sa mga otoridad magibo nin mga paagi kung ano ang gigibo ninda. Ano? Maski pa may lay, tapigahagad ngunyan na magpasar ki lay. Minsan di man kinangyayari. Iyan ang mga laying iyan, pag abot sa implementation, daiman. Di man ki-epekto. Ngunyan, ang sabi naman kan DepEd, ngaya magkuaki mga guidance counselor. Iyo? Okay. Dapat ngaya, anong ngarang ka ini? O yan ang mga guidance counselor, professional guidance counselor, may master's degree sa psychology. Yan. Mapaghalon pag-anap ka yan. Di man dyan pwedeng basta-basta sana, ika na ngayon ang guidance counselor. Kung di ka man knowledge sa child psychology or sa adult psychology, ano magigibuon mo dyan? Yun yan. Kung ano na sa nagkakairisipan kan mga otoridad, kan mga opisyalista, mananagodigay sa mga pangyayaring ini, na ngaya, sana din na maotro. Naotro na nga ni. Baka, ay napagkabaruhay tayo ni. Kaya Iraq man. Kaya, sabi nga ni kayan, ang mga akita sa, sa eskwelahan, dapat pasiguron tang maray. As much as, paano man kung may mga trabaho kita? Titiwala taman sa, yan ang caretaker, sa guardian, etc. Ni dapat, ang eskwelahan supposedly is the safest place for students. Yaon diyan sa mga paratokdo na yung pigsasabi tang ikaduwang magurang kan mga aki. Pero kung araw kayan ang mga sitwasyon na bako na safe ang mga eskwelahan, papaano na sana? Ito private school ito. Sa public school paano? Bako man gabos na public school na kukudal. Maski pa nga ni may kudal, kung ang mga intruders talagang malaog talaga yan over the bakod. Iyan. Iraq man ade. Uni nga ni, digdi sa to, digdi, ngunyan pa siya ng aldaw na ini. May ipinalawas so management kan Divine Word College of Legazpi. Basahon ko tabi ini. Sabi digdi, notice to parents and guardians, immediate suspension of classes, August 20, 2026. Dear parents and guardians, please be informed that classes in all levels of DWCL Basic Education are immediately suspended today, August 20, due to a reported threat in the junior high school department. So nangyari naman sa Zamboanga, sa junior high school department man ito. As all basic education units share the same school premises, all parents and guardians are requested to fix their children wards immediately and ensure their safe departure from the campus. Likewise, the senior high school acquaintance party scheduled today is hereby suspended. We understand
that this announcement may cause concern, and we assure you that the school is taking the situation seriously. The safety and security of every learner, faculty member, and school personnel remain our foremost concern. The school is closely monitoring the situation and is coordinating with the appropriate offices and authorities to ensure the safety of everyone on campus. We ask for your calm cooperation and understanding as we take these necessary precautionary measures. The school remains steadfast in providing safe, caring, and secure learning environment for all members of the DWCL community. Further announcements will be issued as necessary. Thank you for your understanding and cooperation. Yan, DWCL Basic Education Administration. Anong klaseng threat? Yan. Narumduman ko kan maenot, igwa man ki nagluwas na ngaya bomb threat sa sarong eskwelahan. Ano? Yan. Dinuman kan mga EOD, Explosive in Ordnance Division, kan Philippine National Police, as in iba pang mga otoridad, negative man. Daiman. Pero, ang araw ka ni tabi mga tugang na mga threat, is no joke. Bako ini karaw-karaw. Inda ko na so threat nito ipinaagi sa cellphone, sa chat, o sa messenger, o kung ano paman. Iyan. O di, siyempre, maski puro pa paano, ma-create ito chaos or panic sa mga yaon sa eskwelahan. Baka? Iyan. Kung anong klaseng threat, bomb threat or whatever, basta may threat daw dyan sa Junior High School Department kan Divan Road College of Legazpi. Ayan. Siyempre, maski puro pa paano, sisubuton ka. Kung may mga aki ka mo duman. Sumpit kurit ka mo pa sharing duman. Ayan. Hindi kung sisya naman kayo ang mga tag-gibo kayo ng mga karaw-karaw kung alimbawa. Bako araw kayo ni ang sistema. Baka siya iba dyan nag-arog-arog sana. Yan. Pero once na kamo magkadarakop man, magtimaan man tabi kamo. Tabako araw kayan ang dapat na mangyari. Ano po? Di pwedeng magkaraw-karaw sa araw kaya ta. Nakataya dyan ang buhay kan mga estudyante. What if? So nagkaraw na ito, kung karaw man ito, anadiskwado kapamilya niya, ano doon sa buot niya? Kung alimbawa nangyari, anadiskwado sa kapamilya niya, maray doon sa buot niya? Yan. Di pwedeng pagkaraw-karawan ng araw kani sa baga nga sa airport nga ni baga? Magtaram ka sa ng may bomba, dako pong katulos. Yan. Pirang pasaheros an pwede mong madiskwido. Kan araw kayo ng mga patakot mo. Yan. Bako na araw kaning kararawan ang pahit. Dakol an pwedeng madiskwido. Iya po. Okay. So, buot sabiyon, kasubago, early dismissal sa mga aki. Dalan sa alleged threat duman sa eskwelahan. And hindi ko kung ano so findings kung may investigasyon na ginibo man sa mga otoridad. Natural, pero may na nagad maapod diyan sa mga yan ang bomb disposal expert, tapos sa mga otoridad, etc., to check the veracity kan mga informasyon.
and kung saan hali itong threat na ito. Siya nakareceive kan threat, etc. Pwede ang masusugayod. Mga araw kayo sa mga cyber yan, pwedeng masusugayod kung siya nagpadara ka ito. Okay? Sige. Bueno. So, katakol kayo ni mga tugang, itong nangyari duman sa Ateneo de Zamboanga University, sa Pulangi, nagiro tulos sa LGU Pulangi. Yan. Na magbugtak ng Municipal Safer School Zone Task Force. Yan. Action tulos. So, LGU Pulangi. Sabi po digdi, the local government unit of Pulangi Albay has established a task force dedicated to making a school zone safer for students following the issuance of Executive Order Number 61 by Mayor Giselle Richard Salceda. Si Mayor Giselle Salceda ang nagpalas po kan Executive Order Number 61. The Executive Order creates the Municipal Safer School Zone Task Force in compliance with the Department of Interior and Local Government Memorandum Circular 2026-037. The task force will lead and coordinate the implementation of the Safer School Zone program across Pulangi's 44 barangays using the Safer framework. Ang bot sabihin mga tugang kan safer, bako yun ay supigagamit sa pantalon, ang safer tabi, ang spelling ka ni S-A-F-E-R. Safe. Ang bot sabihin tabi, kay ni survey and coordinate, assign and deploy, facilitate safe movement, escalate urgent concern, and report and review. Yan. Among its key measures are school zone safety audits and risk assessment, improved deployment of barangay tanod and traffic personnel, and the enhancement of pedestrian crossing, road sign, street lighting, and other safety measure, traffic safety measure. The task force will also facilitate the prompt referral of safety concern and ensure the regular submission and review of a school zone safety report. The initiative will be implemented in coordination with the barangay officials, Philippine National Police, Department of Education, municipal government offices, Sangguniang Bayan, and other concerned agencies. Through the executive order, the municipal government reaffirmed its commitment to coordinated action towards safer road, more organized school zone, and a more secure environment for children. The initiative underscores the local government's commitment to protecting students as they travel to and from school and strengthening community-wide responsibility for their safety. So tama po ini, magayong po ini pagigibong niyan na dapat sa mga eskwelahan situated in a barangay, so barangay mag-iro man. Mag-iro man ang barangay sa paano mag-deploy sinda ki mga tanod na yun ma-manage sa traffic. Yan. Tapos, siyempre, so pagburubalyo kan mga aki using the pedestrian lane, magbugtaki mga signages, etc., etc. Yan. Kaipuan. And siyempre, so mga pag-aapuntang force multiplier. Kung may mga volunteer organization yan, pwede. Pwede magtarabangan. Ini, para sa kaligtasan man kan mga aki. Pigsabi ta nga ni na naglalaom kita, inatundas yung mga aki, pasiring sa eskwelahan, and kita naglalaom na ligtas ang pag-uli kan mga ini.
Yan. Lalo na ngunyan na iba ang sitwasyon. Ano? Kinakaipuan na pakusugon ang mga safety measures, protection sa mga aki. Not only mga aki, pati mga magurang and mga teachers and non-teaching personnel kan eskwelahan. Salamat na maritabi, LGU Pulangi under the leadership of Mayor Giselle. Hopefully, baka lamang sa ibang mga LGU, magibo man ka ini. Magibo man ka ni araw ka ining mga lakdang to ensure the safety of the children and of course, mga parents. Makaisipan lamang sindang papaano. Lalo na, igwak yung mga darakulaon na eskwelahan. Ano? May mga darakulaon na eskwelahan doon gili sa tuya, bako siya nagatos ang mga estudyante no di ribo. Mga big schools baga. So paano mo manage iyan na mga darakulaon na eskwelahan kung kulang man ang mga security personnel? Ang iba nga ning mga eskwelahan ngunyan, nag-hire na ki mga blue guards. Ano? Iyan. Nag-hire na ki mga blue guards. Whether public school or private school, nagkuha na sinda ki mga security guards. Pero, marina ang saro o dua. Kung dakulaw ang campus kan eskwelahan, di man kaya iyan kan dua. Kaya, kay po ang tabang, kaya ni mga tanods. And iguamang ki mga eskwelahan na nagkuamang ki mga job order workers para magtao na ki security sa eskwelahan. Yan. Ang problema, minsan, kulang man ang budget kan eskwelahan. Kulang ang budget. So, pigabot ng MOOE, maintenance and other operating expenses. Kung kulang man, di sindang kapasidad na magparabayad kay mga blue guards. Di man pwedeng i-charge sa mga magurang. Bawal iyan. Bawal iyan. May DepEd memorandum mga kaya na dahil magpara aragad ki kontribusyon sa mga magurang. Ano? Depende na sa nagayod, kung ano na pag-urulayan sa mga public school gani, diit na kontribusyon, dahil mina kooperar ang mga magurang. Tatios man nga ngani kami. Maski na siya nangani sa pang bulan-bulan na pangbayad sa sweeper, siya ba day pa nakakatao masakitong ang kwarta ngunyan. So mga valid contribution, siya ba day pa nakakatao tios nga kami, kaya nga nga kami nagpa-eskwela sa public school, anong arang kayo ni, kulang yan gastos. Kung kaya mga isa ng gastos, mapa-eskwela kami sa private school. Ayan. Ano? Okay, maray na hapon tabi kay anong arang kayo ni? Kay Kapkuing. Sabi ni Kapkuing, magkaskason, kapi-kapi daw, sabi ni Pio. Beda ko sa mo, Luis, sige siya ng agdamo kami. Para agdamo kami kasi Pio, day ka man. Okay. So yan tabi mga tugang sana an araw ka ni mga bagay, magibuang ki mga paagi. Ano? Bako lang iyan ng mga layers na yan na igwa na naman kipigbubusol duman sa Kongreso, mananangod yan. Kung baga, nagigitang reactive sa mga bagay na ini. Ano? Dapat gayod proactive. Magibuki paagi ki mga lay, tamay nangyari. Bago nangyari, wala man kilay. Tabig babasiyan ninda, di ba ang basiyan, tas yung nangyari, yan, nagiging reactive siya iba dyan. Okay. Sige, 35 minutos po
makalampas an alas 4, mabalik tabi kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sige, so dara-diretso pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa 3D sa GB. Oy palang tabi, singit na lang tabi ini. So mga mahilig sa basketball, nagiging matindi na ngunyan ang karawat dyan sa Intertown Basketball Tournament. Sabi nga ni kaniba, dapat nga sa dakulang venue pero may gibuhon ang karawat. Takon na ngayon sa piot, di siya na nakakalaog. Diyan nga ni sa Astrodome, pera ng ribo ang nakalaog dyan, dakul paggarare kay mga di nakakalaog. Kung baga all seats taken na ang pahit. Dapat mag-atab ka dyan. Kung muya ka makakwa kay marina posisyon. Magbalon ka na pati. Takon ang kawat pamaratangaan, dahil ka pwede tatanim sa magparaali-ali sa tokawan mo, pag uminali ka, pag bultada mo, may nakatokaw ng iba. Pamaratangaan, kasubangin nga ni tulong kawat, matangao na nakatapos, ayan, okay. Quarterfinals na tabi, ang pahit, ayan. So, ang leading unyan is Ligaw, Ed Malinaw. 3-0. Tulunggana, pang daog. Yan. Okay. Sa agatabi na hapon, alas 5:30 naman ang kawat dyan sa Albay Astrodome. Puwerte ang kawat kaya ni. First game, Pulangi Red Hunters kontra United UAS. Yan. Okay. Hindi ko lang kung may mga bago naman ng mga ngarang kayo ni. O yan ang import. Kasubanggi, nadaog sa uwas. Nadaog ba yan sa uwas kasubanggi? Iyo. Yan. Okay. Nagkawat kasubanggi, Malinaw kontra uwas. Iyo. Tapos, ginubatan kontra kalaban kan ginubatan Malinaw. Ayan. Then so last game Legazpi kontra Ligaw. Okay. So sa agatabi 5:30 sa pagkahapon Pulangi Red Hunters kontra United UAS, followed by second game ini pigaapod na puwerting laban ini. Legazpi kontra Daraga. Yan. Okay? Legazpi kontra Daraga. Ang Daraga may duwa ng gana. Duwa ng gana ba ya? Yan. De ko na iling so team standing. So Legazpi 1-3. Saro ang gana, tadinaog ninda sa Pulangi, pero so tulong surunod na kawat man ninda, puro daog. Dinaog kan Malinaw, dinaog kan Tabako, kasubanggi, dinaog man kan Ligaw, kaya 1-3. Yan. Dapat makabangon sinda, ang remaining perapang tulong kawat paninda, ganaw na kan Legazpi. Tengani maging 4-3 ang sa indang card. Pero ang 4-3 iyan, di ka pa makasiguro kung shoot ka sa top 4. Kung may mga double or triple tie, depende. Unless
tambakan ninda sa mga masunod na kalaban ninda. Kaya sa agang banggi, expected na puwerte ang laban kay ni. Kan Legazpi Buda Daraga. Pareho sinda nagmamawot. So Daraga, siyempre, aim high man sinda na makalaw siya top 4. So, Legazpi, siyempre, ayuman. So, ligaw Buda, so, malinaw, may igwa ng tsansa. Pero slim pa ang chance niya. Tulo pa siya na ang gana ninda. Igwa pa sinda ki pera pangkawat. 4 pagayod. Dapat sinda tig peritong kawat. 8 ang team. Yan. Na naglalaban-laban sa quarterfinals. Okay? So, yan. Ang sabi nga ni duman sa lamesa, bawal ngayaan purustahan. Mapindir mo sa mga para bulang, narayaon sa sarong gilid, bago magpo ng kawat, maili mo na ang mga sinyales kan kamot. Bago siya na yan, may mga pasikrito, boss, para sa imo dyan. Ngay araw kayo ni, iyanap ta kanya kikapustahan. Yan. Dahil man nagkakasarabihan na pumundo. Sabi nga na kayan, ano ng cellphone? Pwede ba ka mag-torotex? O para ka nga dyan pa di. Plus 5 nga sa araw kayo ni. Ayan. Kaya, sabi, harap-harapan ang tarayaan. Harap-harapan ang tarayaan baga? Baka, hindi mo man mapapugulan na yan. Mismo nga may mga opisyalis kayong gobyerno, nagtataya. Nagtataya. May mga yan ang otoridad na mahilig man sa sugal, nagtataya man. Paano mo mapugulan na yan? Okay. Sa agatabi yan, sa agang hapon, yan, August 21, dahil man ki-eskwela baga sa agat, yan ang anniversary kan pagkagadan ni Ninoy Aquino, August 21, 1986 ba ya? Yan. O 1983? Yan. Kaya, magprepara tabi ka mo. Balo na kamo kidakol. Tinganing de na magburwat duman sa Tokawan Indo. Okay? Sige, 17 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Sa aga pa lang tabi, mga tugang, sa agang banggi, ang ICR, pano mang kitawo. Ibalong Centrum for Recreation sa Agaman, ang Coronation Night. Kaya sa mga kandidata, 20 magagayo na kandidata from all over the region, iyo ang mapahiling kan sa indang mga abilidad, skill, talent, etc. Sa agang banggi, diyan sa ICR. Iyan. Anong itabi? May ticket. Libre po ang ticket. Ano man siya natabi yan? Kung baga, controlled. Controlled ang ticket. Difficile basta-basta ka malaog dyan na day ka mangkitiket. May mga numbers gayod iyan. Pero ang capacity kan ICR, mga 5,000. Yan. Pwede. Yan. Ayan kaya mag-irinot na kamo. Teba man tabi so pwesto kan mga VIP, duman ito si baba, so mga meron, duman kamo sa itaas. Ayan. Magbalo naman kamo diretsyo, tapamaratangaan iyan. Isala, abutan pa kimaaga. Iyan na Coronation Night. Kaning sa mutya ng Ibalong. Inda, deko sa aram kon may mga celebrity guest na maarabot sa aga.
Termina yan, igwa. Ano, may mga imbitado, pati so mga miyembro kan panel of judges, igwa yan kay mga maarabot, mga konsensayan arali. Nga, napigarimbitaran digdi. O, kaya, bonggang-bongga. Ita, ni Balong Festival, sagod naman siya natabi sa Domingo. Sagod naman siya na sa Domingo. O, yan. Kaya nga ni, sa Pitsa 22, Sabado man iyan naman so, street dance competition. Yan. Penultimate game na yan, activity. Pinoy, yan ang street dance competition. Pero itong grupo, anom na grupo, tribo, araw kayo ni, puro mga tribo. Ang kada contingent composed of more than 200 people. Uyug-uyugod mo yan. Mga 300 katawo ang sarong contingent. Ngayon, contingent, yan ang participant number 1. Uyugod mo kung 300 na tawo. Sinarali nga yan, big cluster sa mga barangay. Alam ba nga Albay District, from Barangay 1 to 17, Cluster 1 iyan. 17 barangay, magtigperira na sana. Kada barangay. Damot baga, mga 300 mananggad. Paano ang pag-manage kayan? Duman nga na sa muya, nagpapractice, tayo kami duman ki covered court sa Bulod. Dangugunon ang lagatob kan mga yan ang bumbo o mga drums, etc. Dangugunon ta, siyempre, makusog, nagmamarata nga ki palagatob. Magaribo pa kan mga props. Gabos, dakulunon. Dakulunon. Anom na grupo tabi yan. Yan. Kaya, hindi ko magnalas kung sa Sabado, alawigon yan na street dance presentation. May mga import pati. May mga kinuruasindang choreographer from other places. May ali sa Sorsogon, ali dyan sa Pulangi, o kung saan pa man, buda siya nagagaribo kan props. Kada contingent, may ipoportray, may ipapailing na ibalong karakter. Alimbawa nga si Oriol, so dakulaon na Orig, Baboy Ramo, etc. Apera pa kan tulong herwe. Ayan. Sana da mag-uran. Dahil ka, kung baga, yan ang di mag-oran. Tanganing, dakol ang tao. Puon po yan dyan sa may Pacific Mall. Tamaiwas bagatabi dyan yan ang pwedeng maparadahan. Paluluwas dyan sa Legazpi, diretsuan dyan sa People's Park. Dyan sa Ibalong Park. Dyan baga sa may Puro. Dyan ang finish line. Iyan na yan competition na yan, that will last also for how many hours? Mababanggihan man yan. Sagud matanga pangani. Kabagay nga yan, man, mamatangaan, Domingo man kinaagahan. Iyan sana. Sabi ni Jose Digiso, una ko, nasa ibang istasyon ka. Iyo. Okay. Iyo po. So, mag-antabi na lang tabi kamo kung ano ang mga development pa na pwedeng mangyari. Okay. Sige. Bueno, mga tugang diretso kita kanibabang mga istorya. Sisibot-sibot ko niyan sa iba. Ano na ngaya? So, malalawas ngaya o dae? So, barangay eleksyon? Sabi ko nga ni, sangunyan na sangunyan, lawas ang eleksyon.
You know? That will be on November 2. Sabi nga kung ang pag-urulayan ta, sa presenting sitwasyon, lawas ang barangay election. May calendar of activities na ipinaluwas ang Commission on Election by September, alimbawa to October, iyan ang mga filing of COC, etc. May calendar of events na ang COMELEC na ipinaluwas. And di man yan nababago pa. Sa gulo yan, still stand patabi yan na mga activities na pagigibo kan Commission on Election. Tantaramon kan COMELEC, may budget sinda. 18 billion pesos ang budget kan COMELEC for the conduct of barangay and the Sangguniang Kabataan election on November 2. Sagod mo niyan, diretso yan ang eleksyon. Unless otherwise, i-amend itong Republic Act sa na makondukta kan barangay eleksyon. That's why, yung nga ni sisiribot-sibutan duman sa Kongreso, iyon sisibot-sibutan sa Kongreso, tamay mga bills na ipigpasar duman. Na masabi ngaya ipag-oktaba ang eleksyon. Di pa iba-ibang bill nga ni, so iba nagsasabi na 2027, next year. So iba nagsasabi na 2028. So iba may bill man na gibontang ngayang 5 years ang term kan barangay as in SK official, etc. Di pa sinda nagkasurundo as of now. Yan. And like manner, ang Senado, igwaman kaining mga version. Damala nga ni si Senador Chis Escudero nag-file man kibil na i-oktaba, i-postpone ang BSKE on several grounds man. Kanya-kanyang version yan eh. Patapos na ang August. Here comes September. September, October, 2 bulan. Pero, ang 2 bulan na tutakaroon ini. Ano daw kung sa okay 2 bulan, mangyari yan. Pero allegedly, may mga proposal duman na pagsasabi na hidalion ang pagpasar kaining amendment sa lay manungod sa eleksyon. Yan ang nasistema dyan. Pero ang Commission on Election mga tugang nagsasabi na kung ipag-oktaba ang eleksyon sa Nobyembre, billions of pesos ang masasayang. Dahil ka mo kayang tabi ng anugon. That is people's money. Kwarta tatabi yan. Ale yan sa kabankan gobyerno. 8 billion pesos is 8 billion pesos. Ngayon, itong kwartang ito, natada, pero ito 18 billion pesos ang pigtagamakan COMELEC para digay sa eleksyon. Kung nabawasan, alimbawa kay 8 bilyones, tanagamit na ito, may tada pa. Ang sabi, itong iyang tada kan budget, kan COMELEC, gamiton para sa social services. Anong mga klase? Ini mga cash assistance, tapos mga ayuda, etc. Iyan ang problema naman kani. Tabaka may magkatiripa ka naman. Baka igo naman dyan magyaman naman. Ayan. Siyempre, paano na? Baka
umagi naman ini sa mga sa korupsyon, paano na naman? Dakula ang baga matintaran ka kan tada bilyones pesos. Oh, yan. Ha. Kaya si iba, atat na. Sige na nga ya. Sabi kan iba, na nakauron ko, kung mag-eleksyon nga, pahit. Na yung problema nga, ako preparado man. O niya ako iyo. Handa nga ako. Ha? Yan. Natanya ko, garo makusugon ang buot mo. Ha? Na muya kang magka-eleksyon na. Siyempre nga, may nasa sandigan. Ha? Nagtuga na nga sa ko si boss. Naon nga yan, suporta sa kuya. Aw iyo, maray ka pa. Ano man nga katakutan ta? Ha? Bakaw? Ano man katakutan ta na latag mo ang sadiri mo dyan and let the people decide, ha? Through political exercise, kung ining mga maaspira na ni magkakanigo o dae na matawan o mapasubli nin tiwala. Ano? Mapasubli nin tiwala na iyo ang maging leader kan barangay. So iba natatakot. Ha? Lalo na kung alimbawa dahil ka man kinaginibuan, matatakot ka talaga. You will submit yourself to the people. Yan. Ipapresentar mo ang buhay mo sa mga tao. And sa mga tao ang madesisyon sa imo. Ano ini si Talpulano? Kwalipikado ini? Pwede ini magserbe? Iyo? Ano ang pwedeng maginibo ka ini? Kung incumbent ka, mapa-election ka gararay, kan term ka ini o ni Talpulano, ano ang ginibo ka ini? Sige siya ang mamam, di nag-attend sa sesyon, di man lamang ki naginibuan, etc. Pag-araw ka yan, i-assess mo ang sarili mo. Ano lang yan kung magkandidato pa ako? Ika nakakaisi kan buhay mo. Kung may naginibu ka sa term mo o dae. Kung dae ka masyang naginibuan, kung dae ka masyang naginibuan, dae ka na magpasumitir. Tawanan sa iba. So mga aki-aki pa. Baka, yun ang pinaka-the best dyan. Difficile na. So, gagasto mo dyan, gamitin mo na sana sa ibang bagay. Buda, mapagalo ng unyan. Mapagalo ng unyan sa barangay. Barangay pa sana yan. Ano? Paano nga akong iya napili ni boss. Taka nakaaging eleksyon nga tinabangan ko sinda. Ako nga naging nagkapot kan paipit sa barangay. Itinao mo? Itinao ko man nga alimbawa. Pero may tipak. Tapat naman nga siya ko. Ako nga nagugustuhan ni boss. Tinabangan ko sinda. Tabangan man yun nga ako. Ngunya na pirilian. Baka, yan ang problema dyan. Pero si iba, wato nga nakaoron ko si Kagawad. Habi sa kuya, muya ko ngayon, mag-eleksyon na, lawas ng eleksyon, natawa niya ako makusugo ng buot mo. May damot naman nga ako digdi. Wala nga yan ang nag-atama mga kay Orig. No, ano niya ako kan Orig mo? Pag mapalaban niya ako, ipabakal ko nga si Orig. Ngunyan. So kabaklanan niya ito, yun igastos ko. Niya ako, garo siya lang desisyon mo yan. Itong Orig na itong inataman mo, para sa imo ito, para sa pamilya mo ito, kabuhayan mo. Tapos ipapabakal mo, ibabakal mo magkiboto. Kung madaog ka paano? Bakong babay so hanap buhay mo? Iyong iyadi, dumanda lang ako kay boss nga maagad. Iyan ang problema. Kaya
magtaod-taod sa natabi ka mo. Ha? Magtaod-taod sa ala to nindo. But as of now, ang barangay and SK election lawos sa November 2. Day po man kipagbabago, day po man kilay na maoktaba ka ini. Puro pa siya naman ini proposal duman sa itaas. Ano? Iyo nga napigya si Siributan na to karon ini. Tamagi pa ang proseso, may House version, may Senate version. Pagsasaro na yan, piga-apod na Bicameral Conference Committee. Then, tutukaroon pa naman. And afterwards, kung aprobaran man alimbawa, ipapadara sa Malacanang for signature ni BBM. Kung pirmahan. Ayan. Ano? Taado mga na sa zona. Tayo mga nauna ni BBM ang postponement kan barangay election. Tayo mga nauna lamang ito. So, sa parte kan Malacanang, sindag tutubod na sunod, susug duman sa Republic Act, diretso. Pero, it is up for the Congress magdesisyon. Ano dapat ka para po din kayo yung akin na ini? Ano si mo? Na ano ka? Ang buto na babakal. Kaniguan? Blue o garing. Blue? Oo. Sa imo? Sa imo. may sarili ka man na programa. Sige, dangog mo digdi. Bawi lang pag may time. Sige na. Okay. Sige. Alas 5 na ugari mga tugang. Mapaaram na tabi kita. Ano, sa aga naman kita sarabay-sabay digdi sa programang 3D sa GB. Inatod sendo sa Karamboot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Mabalas po and God bless sa gabos. Sa indung nadangog,